Ciao ragazzi Meglio giochiamo meglio è Visto che il nostro punteggio andrà a finire In un torneo global con tanti altri streamer Io la finta non ho capito come si fa A VELLO A A A Quanto c***o Mamma mia come l'avevo mandato a mangiare A mangiare la polvere Come non mi ricordo come si è passata L1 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 Bella Easy clap Ufficio prendime Carica e tirame Pulito Ed è proprio E niente Easy Vanno in giro in tre vanno Arriva arriva Ma che figlio di p***a Non di più di me mi dispiace Eh ma hanno lanciato la bomba Piazza palla Piazza palla Ah se la passano eh Guarda che questo me sta a marca stretto Ma che sta a faa Ma questo me sta a marca Ma che sta a confiesta Questo me sta a marca 1-1-1-1 Ma che è il basket Non te vedo Ah tirame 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 Io non posseggo una palla Scappa Marzo Scappa scappa Tanto gli staranno da dietro al maestro Ufficio Boom Palla bomba Madonna di Dio Bono Se gode Uno l'ho preso Ho preso Ajax 6-6-6 No zi Questa tocca Tocca vincerla Potrei impazzire No Marzo No Marzo Sto dando il massimo Ragazzi aiuto Arrivo Arrivo Mi bottano Quanto ce l'hanno Tappuato Vai fate esplodere Lo fate esplodere Chiedero due screcconi Raga 8-8 Dobbiamo vincerla Cristo Oh c'è la bomba C'è la bomba Adesso giocando con intelletto No no Perché l'ho voluta tirare Perché l'ho voluta tirare No raga Ho uno di vita No no Scappa Ufficio scappa Scappa Stanno io da sotto Chi è che l'ha ritirata Di da me In realtà l'ho ritirata lui Figlio di Ragazzo Sta smurfando Figlio di Bravo Ma quantità di prendere a lui Oh e baffa Baffa Balla Bella No L'ho parata L'ho parata L'ho parata L'ho parata Ok al centro Cioè ti stai a rende contro No ragazzi No ragazzi Fanno delle cose Che non hanno senso Ok Attentare la cecchino No me ci ha preso Me ci ha preso No so triggeratissimo No so la persona più triggerata Del mo Ah godo Bravo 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 Non morite Non morite Non morite L'ho appestato L'abbiamo trovati Oh l'abbiamo trovati Questi sono quelli che spammano il fatto che diventano palla e si lanciano E si lanciano e praticamente ti one shottano Ok bene bene benissimo Sto tirando grandi pugni a tutti Puttano del sotto Oddio uno l'ho chiuso No me ci ha me ci ha Buttalo giù Buttalo giù Bravo Vero io Ah no Vero il maestro Marzio vera Mi ha fatto Mi ha fatto Sono tutto Marzio Passami sta palla Passami sta palla Quelle uno E giro lo vado a prendere Guarda come scappa Guarda come scappa Guarda come scappa Guarda come scappa Quando batto Tiralo giù Tiralo giù Bravo Non ho capito quello che è successo L'ha frullato giù L'ha frullato giù Ah l'hai buttato di sotto Viacce Viacce Questi sono detto No Basta Ce l'ho Vai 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 Ma è ufficiale Prendime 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 Li voglio Li voglio Fa esplode Li voglio Li voglio Fa esplode E si gode Ma non è riccio Gli è qua Gli è qua Uomo presa Ah Stupido Stupido Ho paura Chi mi targetta Ci stanno tante palle Ci stanno tante palle Ma faccio Ma faccio Dov'è passata Hai vinto Hai vinto What the fuck Eh vabbè Vai Giammo Giammo Rompigli il c***o Bravo Bravissimo Sono gli inturbantati Ce l'ho Andate uno Vecchio Ma l'ho fatto Ma l'ho fatto L'ho picchiato anch'io però Rientro Marzo Marzo Occhio che è il fenomeno eh Chill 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 Gli c'è forte Marzone Sì frate no Devi giocare d'astuzia qua Devi andare piano piano Stato No Più a me l'ha sparato E tu È la velocità della luce Regà non dobbiamo morire Stiamo vicini Stiamo dove ci agiamo Che è pieno di palle È pieno di palle È pieno di palle Tenete già premuto Che caricate Che caricate Fateli venire Non gliele tirate Occhio Occhio Fratelli Sono indecenti Capisci? Eh Questi sono forti Questi sono un bel problema Occhio Occhio Dobbio Almost No ragazzi Mi hanno fatto volare giù Ho ficciato dall'altra parte Marzo Eh ci sto provando Sto facendo il giro da stop Perché c'è la palla Vedi Vai caduto Caduto No Rissale Rissale C'hai C C'hai C C'hai C Venite qua Venite qua Ce n'è uno Restalo Goto Grande palla Blocchata Stupido Fai Giamo Sì dai Non dobbiamo Non trovare No Sono morto Sono morto No Scappa da là Scappa da là Sono due Sono due Date It's all time Fatto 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 Eeeh Fino un po' Quindi una a uno Grande scambio di palle Ce l'hai fatta No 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 Mi è venuta far esplodere Quello L'ho fatto Dato L'ho droppato L'ho droppato L'ho droppato Oddio che c'è schinata Oddio che c'è schinata Stai qua Stai qua Stai qua Giamo Stai qui Ufficio Ricordati i passaggi Ma Non so che cosa è successo Passo io Passo io Vai tranquillo Ho preso una Una mano a marzo Una mano a marzo Vai Ho fatto scambi a bar Ho mattato uno Ho levato la vita Tutte e due Fatto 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 Passa sta valla Passa sta valla Ufficio nel caso Passa sta valla Se ce l'hai No Non ho fatto male E qua da me No Ho sbagliato Sì Sì Ok C'è un altro C'è un altro Siete insieme Arrivo Mamma mia Il tocus È uno È uno È una kill Spara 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 Settecento palle Te ne stavo passato Tutte Madre Il tocus Eccola qui Infatti La più bella Guarda Guarda Quanto usano Quadrato Scambio Mi stanno chiamando Mi stanno chiamando Sono lì San Marzo Te passo la palla Tira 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 A pizza Italiana Vai Gessi Embe Embe Mamma mia Voglio di Pazzisco Potrei impazzire Godo Da Doppiettina Così Con la Multiball Un po' Si gode Preso Preso Due volte Ebbè A dove Andrà Posso Godere Tira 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 Lascia No La Traversa Allora Regà Dobbiamo Passarci Molto La Palla Perché Ci Carichiamo Se ne Abbiamo Già Una In Mano Ci Carichiamo Bello Boom Mamma mia Che C***o Di Gamas Minecraft Grazie Surry Grazie Grande Surry Grande Surry Andrea Andrea Qua Velocissima Ma sarà mica Notre Dame Credo Il Gobbo Di Notre Dame Bravo Parigi Andre C'è il Notre Dame Bravo Bravo La geografia Ci siamo Siamo 4 a 1 Cleveland Show No No Dread Dread Che c***o La so io Andre Andre La sai Andre Dread Fai tu Prenateli tu Dread Spara Vabbè vai te Se la sai No vai tu Sì American Dead Lo so Andrea I fling Chi I fling I fling Non lo sapevo Allora 3 2 1 Game Alcuni non sono proprio videogiochi Anche i cellulari Occhio Ci prova Alessio Allora Flash Royale No Palo Giusto perché dal cellulare Palo Hai detto palo Palo nel senso che abbiamo detto che il mondo cellulari Cioè diciamo Chiamiamolo così Sottolineo i cellulari I telefonini Vaffanmi Ci provo Candy Crush Angry Birds Angry Birds Un altro Beh però sono comunque bene o male coetani Ron e Dread Sì Ho un anno in meno di me Dread faceva altre cose Mentre Ron giocava a Mortal Kombat Può essere Ognuno faceva le sue Motivo perché lui oggi è qua con tre ragazze E io no Stavo per dire Dalla squadra si direbbe insomma Che aveva altro da fare Va beh Però insomma Ognuno ha i suoi hobby dai Ciao Michelle Ciao Michelle Ron scherza ovviamente Ovviamente È palese Ovvio Scherzavo Ovvio Mi infiltrerò all'interno della Tomodachi Crew E la distruggerò dall'interno Per forza Questo è il piano malefico E siamo già a buon punto ragazzi Per Sboicottare la Tomodachi Crew Che c***o è? È una shiny? Mai full? È di nuovo È di nuovo centi scorsi Aaaaaaah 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 Oh c***o Aaaaaaah No Dove ho trovato Aaaaaah Oddio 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 E' un altro giorno I gemelli I gemelli Oddio Ma adesso dobbiamo un attimo capire come gesti tutta la situazione frate Oh ma perché Del Piero è punta? Perché sta in equilibrato zio Pera Dunque è agile oh Oh No però non parto da sinistra Bello così Bello così Perfetto questo contro la Germania Come l'ha replicato Robi Paccio Bellissimo L'inquadratura Questo è uguale Precio No perché supera il portiere Ma li supera tutti sti portieri Baggio Perché la finta è giusta Lui poi ha spostato il portiere di là Oddio mamma mia che bella sta sfida Sono eccitato No troppa gente Allora questo è meglio De quell'altro Potrebbe Lui supera netto il portiere Bello No Oddio Eh Il tocco era quello Cioè il tiro era di là Perché la bandiera era di là Questa leva pure l'uomo E non si può fare Frate Si segna per meme Ma non so Non lo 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 so che da scassato ovunque la mettevi avrei già vinto non ho visto non l'ho visto non l'ho visto cristo cristo non l'ho visto ci devo stare super turbo aggressiva che stai a fare brutto furbastro? io niente te parzo stai a fare furbastro tocca cominciare a giocare sulla destra assolutamente grande pezzo di è sviato è un grande pezzo di me l'hanno fatto tutti questa cosa non la riesco a vedere mai fa cacare questo cosa c'è stato un episodio e da quell'episodio mi sono sentito veramente solo ho detto bene ma se voglio fare questa cosa qua secondo te tra me e me dicevo ma avere la fama avere un pubblico che ti vuole bene avere delle persone che ti seguono può riempire il vuoto che provi è questo molto semplice la risposta a distanza di anni in parte in parte sì ma no per la maggiore no but you must keep going stick it out